Laylat Lqedr-agi, aytmaten, win ara iweffeq Ṛebbi, yenna-d خير من ألف شهر, ad yili qa'im deg yiḍ-agi Laylat Lqedri, am akken yeɛbed Ṛebbi 1000 cehr. 1000 cehr-agi, Allah ibarek, acḥal n leɛwam, أكثر من 83 سنة. Wagi d lfeḍl n Ṛebbi subḥanu, ittak-it i lɛibad-is. U Ṛebbi subḥanu, ملك الملوك إذا وهب لا تسألن عن السبب. Ṛebbi ittak mebla cceḥḥa. Walakin anda-tt Laylat Lqedri-agi? Ala Ṛebbi i tt-yeẓran. Yenna-d Nnbi صلى الله عليه وسلم: التمسوها في العشر الأواخر من رمضان. I tɛecṛet taneggarut. Walakin daɣ anda, di lḥadit wayeḍ, di laḥadit wiyaḍ, yenna-d في الوتر. D acu lmeɛna-is lwitr? Laylat 21, iḍ n 21, neɣ 23, neɣ 25, neɣ 27, neɣ 29. Bla ma nedker أقوال العلماء في هذا الموضوع, walakin iffer-itt Ṛebbi subḥanu i lḥikma, bac linsan yejtahid.